skola, hrista, flokka. Þetta er endurvinnsluskemma sem hérna er. Við köllum þetta endurvinnsluskemmu og inn í hana fer sá úrgangur sem hægt er að endurvinna, þar að segja pappír, plast. Oft kemur þetta flokkað hingað inn og þá er þetta mjög einfalt í allri notkun. Þá fer þetta bara beint inn í böggunarvél, þaðan úr böggunarvélinni inn í gáma og jafnvel flutt út og selt þar. Og þar verður þetta síðan aftur af einhvers konar vöru. En við erum líka að safna saman hráefni sem kemur blandað hingað inn. Það eru pappír, plast í bara einu kari. Og þá fer það hér í sér flokkunarstöð og þar sem að fólk í rauninni fær vöruna bara færibandi og flokkar hann í sundur. Tekur plastið frá og býr þannig til miklu meiri verðmæti úr þessu úrgangi heldur en hefur verið. Inn í gegnum þessa skemmu fara í kringum 18.000 tonn á ári. Þetta eru fleiri hundru gámar, 700 gámar, skipagámar á hverju einasta ári sem fara hérna út. Þetta eru gámar sem einu sinni urðu bara voru allir jarðaðir í jörðu hér á Íslandi áður. Þannig að þetta er gífurleg, bæði er verið að skapa mikil verðmæti hérna og atvinnu. Að vinna 15 manns hérna inni við þessi störf. Og verðmætin sem skapast hérna eru alltaf að verða í rauninni þessum heim í dag meiri og meiri. Það er að segja við erum að fá meiri og meiri peninga fyrir vinnu, fyrir vöru sem hægt er að endurvinna, frekar en að frumvinna. Því við viljum ekki fara ofan í jörðina og sækja hráefni, heldur viljum við taka það sem við erum búin að nota og endurvinna það aftur. Þess vegna er mikið framtíð sem bransa. Og því það bara má aldrei gleyma því, það er rosa, en eftir því sem fáum vöruna betur flokkað hingað inn, því meira verðmæti er í henni. En við erum líka fyrir að setja hérna nýjan vélbúna hérna inn í þessa skemmu sem að mun gera þessa vinnu meira sjálfvirka. Það þarf alltaf fólk til þess að vinna þetta, en engu að síður þá er það þannig að flokkunum verður hraðari og nákvæmari. Í dag erum við að taka, getum við verið að afgreiða hér 1 tonn á klukkutíma, en eftir 3 mánuði þá getum við afgreiða hér 6 tonn á hvert klukkutíma. Við erum að vinna í dag 6 daga vikunar, 10-12 tíma. Þannig að það er gífurlegt magn sem fer í gegn hjá Íslendingum af vöru sem eins og við var kallað rusl, en við viljum kjósum að kalla þetta hráefni. Og þetta er okkar lifibrauð í dag.